Os voy a decir cómo preparar estos dedos de bruja. Vamos a añadir en un bol la mantequilla y batiremos a tipo pomada. Una vez la tengamos batida, le vamos a incorporar el azúcar glass. Cuando hayamos integrado el azúcar glass, le vamos a añadir también la harina y mezclamos de nuevo. Una vez tengamos esto bien mezclado, le vamos a incorporar la harina de almendra, una cuchara sopera de esencia de vainilla y también una pizca de sal. Batimos de nuevo y una vez lo tengamos todo esto bien integrado, le añadiremos el agua y el colorante verde. Cuando tengamos esto ya bien preparado y la masa no sea pegajosa, encendemos el horno con calor por arriba y por abajo a 180 grados y mientras preparamos los dedos, boleamos y le damos la forma de nuestro dedo y colocaremos sobre la bandeja y en un extremo le añadiremos una almendra con piel. Hornearemos durante 20 minutos y ¡listo!